Kơkuh bơni abih bang ayŏng adơi. Mông anai gơmơi kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi kơ hơdip kơ ană ƀôn sang. Grăp anih, grăp plơi, grăp čar. Ta dŏ hăng tơlơi rơngot hning, lĕ abih bang bruă yua dah hăng tơlơi brŏk ƀuah, lĕ dơ̆ng abih hăng tơlơi ană ƀôn sang ta dŏ rŭng răng, dŏ rơngot hning yua kơ bruă kơ ta mơ̆ng ngă laih. Yua anŭn mĕt wa ah. Tui hăng tơlơi krŭ, hăng tơlơi gum gôp, hăng tơlơi khăp, tơdah ta rơbat ñu ƀu djơ̆ jơlan ôh. Anai ñu ană ƀôn sang, ană biă ta ñu ƀuah ñu soh ƀu. Ta ƀuh tơlơi ană biă ñu ƀuah ta ñu ƀu soh. Ñu ƀuah ta lĕ, ƀu djơ̆ ñu kiăng hil kơ ta ôh, ñu ƀuah kơ ta lĕ, ñu kiăng ta mă bruă djơ̆. Tơlơi anai mơ̆ng ta mă bruă pơ djơ̆, pơ ñu nao, tơlơi djơ̆ anai lĕ kiăng ta hmâo tơlơi gum gôp, hơdip kơ ană ƀôn sang čar kơmar ta pô. Anŭn yơh kâo ƀuh, rơnŭk tơlơi hơdip ră anai, ta ƀuh lŏm ta. Đa đa lĕ ƀuh kâo bruă kâo ngă kâo ƀu kiăng kơ pơdah kơ ană ƀôn sang plơi pla thâo ôh. Kâo hăng pô phat kơđi đôč yơh thâo. Lĕ kâo hăng pô mơnuih ayŏng adơi kâo pô đôč thâo, mơnuih riêng gah ƀu thâo. Samơ̆ tơlơi anŭn ƀu hmâo tŭ mĕt wa. Tơdah ta sa hơdip sa čô mơnuih, ta ƀu kiăng kơnung djuai ôh, ta kiăng hơpŭ sang ta đôč. Kiăng thâo mơ̆ ơi yă ta, amĭ ama ta, kăn thâo mơnuih kơnung djuai mơ̆n. Hiư̆m pă lĕ ta thâo kơđi lĕ. Hiư̆m pă arăng thâo tơlơi soh ƀing phung ngă sat ta pô lĕ. Yua anŭn tơlơi hơdip kâo, wơ̆t ih mĕt wa ayŏng adơi, wơ̆t ƀing đaŏ, wơ̆t ƀing hmâo đaŏ. Brơi ta pơmĭn pơñen, thâo pơklă. Kơ tơlơi hơdip ta grăp rit mông, grăp rit bĕ. Yua hơget lĕ ta tui hmâo kơnung djuai, yua hơget arăng tơm. Mơnuih ta hmâo kơnuih. Pô ta hmâo rup, lĕ hmâo anăn, hmâo phung. Yua hơget lĕ. Dah mơnơ̆ng mơnuă, Ơi Adai hmâo pơjing kơ hmâo kơnung, kơnung yua phung djuai kơ mơ̆n. Dah čim ak ta iâu kơ čim ak anai yơh. Čim kŏ ta iâu čim kŏ. Abih bang bruă ñu hmâo anăn mơdê mơdê. Pơ ta hiư̆m pă ta ƀu kiăng anăn mơ̆n. Mă mơ̆ng thŭn 75 kơ truh ră anai hiư̆m pă. Pơdŏng nao mă bruă kiăng kơ anăn arăng đôč. Sang ta pô ƀu hmâo ôh. Quốc hội ta pô kăn hmâo lĕ. Sang jơnum, sang jơnum Yuan mơ̆n ta jơnum tao. Ƀuh yơh. Lĕ tơ̆ng ƀrô ta pô kăn hmâo ta, ta hơmŭt tơ̆ng ƀrô arăng mơ̆n. Yua hơget ta ƀu dưi ngă ƀrô lĕ. Kâo hmư̆ kơ ană ƀôn sang čar kơmar ta wơ̆t dŏ tar ƀar anih. Dŏ hăng tơlơi ruă ruê anai hiư̆m pă. Đa ƀuh anai ƀu thâo, anai pơdih ƀu thâo. Kơnơ̆ng hmư̆ đơ kơ arăng đôč yơh. Hiư̆m pă kơ tơlơi anai. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, gơmơi ƀuh anai tơlơi rơngot yôm phăn. Ih ƀuh Yuan, Yuan Bắc Yuan Nam. Tơdah ih lĕ kiăng pơjing kŏ, ñu brơi pơjing kŏ. Ih ƀuh mơ̆ kâo tui kâo rai pơ Thái anai, ñu lĕ ŏng, gah ih tơpul hlơi. Tui kâo pô, kâo lĕ kâo mơ̆ng blung kâo truh pơ anai, anai kâo lĕ kâo tơpul, yua mơ̆ thâo kơ kơsô. Kâo ur krao yua kơ kơsô mơ̆n. Ñu lĕ hiư̆m pă ŏng ur krao kơ, yua kơ kơsô, lĕ kâo ŏng hiư̆m pă ñu čem ŏng, ih ƀuh ñu tơyă. Anŭn anai kơ tơlơi anai kâo lĕ kơ ñu, abih bang mơi mă djơ̆ mă kơ bruă Prăng, kăn mă bruă Prăng mơi lĕ, mă mă bruă kơ mơi pô. Mơi ƀu hmâo pô hlơi čem ôh. Mơi ngă mơi pô ƀơ̆ng mơi pô. Kâo ví dụ ih, kâo lĕ kơ ñu, sa čô ih mơnuih. Ih đi làm mướn, có tiền hàng ngày hàng tháng, đó là chuyện khác. Còn ih làm việc gia đình, khi nào có vụ cắt lúa, là lúc đó ih mới ăn được. Anŭn ñu ƀu thâo hiăp kâo. Yua anŭn anai abih bang bruă ñu Yuan ñu mưč kơ ta. Ñu ƀu brơi ta hmâo akŏ, kăn hmâo brơi kơ lĕ. Ñu hăng cộng sản ta hmâo pha ria ŏng sĕ đôč. Yua anŭn kơ ană ƀôn sang čar kơmar ta anai wơ̆t mục sư, wơ̆t ƀing tơpul iâu đaŏ, wơ̆t ƀing iâu djă bruă kơ mơ̆ng kơđi čar, ta khŏm hmâo quốc hội ta pô. Črông sai ta pô, đôi kơ mơ̆ ruai đưm đă ră hlâo dih, ră anai dah ih ƀuh wơr bĭt ih lăng thơ. Pô pơhiăp Ơi Adai anai. Ta đuaĭ čar Mi, yua dah hăng tơlơi ta hil nač kơ Yuan. Lĕ trŭm pô pơhiăp Ơi Adai, kăn ta ƀu dưi ngă, nao mă hră mơ̆ng Hà Nội sel sel xuất bản. Pơ ta ană čri pê ta ƀu dưi ngă. Trŭm hră pô pơhiăp Ơi Adai hă, Yuan ƀiă, iâu ƀiă ñu ƀu dưi ngă hă. Hiư̆m pă ta yua mơ̆ng chính quyền Hà Nội mơ̆n xuất bản pơ kơ pô lĕ. Jing anŭn quốc tế ñu mă bruă ñu tơlơi. Mi ñu mă bruă ñu, ñu ih lĕ tôn giáo, anŭn vi phạm tôn giáo, vi phạm Việt Nam, vi phạm tôn giáo, hiư̆m pă lĕ, pơ hră mơar ih tui yua xuất bản, tui yua tôn giáo Việt Nam dah. Ta dŏ anih čar Mi, ta ka hmâo kai kơjăp, ta khŏm mă xuất bản čar Mi, anăm mă mơ̆ng čar Yuan. Sa, dua dơ̆ng, hăng tơlơi tơdah ta hmâo quốc hội ta pô, tơpul ta pô, grup ta pô. Ta brơi xuất bản mơ̆ng Hội Thánh Tin Lành Đêga mơtam mơ̆ tơ. Pô hră xuất bản ta pô. Anŭn kah, ta hmâo tơlơi dưi. Pô abih bang mơ̆ng hlâo tơ truh ră anai kơnơ̆ng hyu kiă tơ arăng, hyu hmư̆ tơ arăng yơh. Dah ta lĕ hiư̆m pă, gih ƀu gun gôp gôp ƀah mơi ta hmâo gôp lă mơi ƀu dưi ngă. Tơlơi anai yơh mĕt wa. Anŭn kâo pơmĭn, lĕ kâo ƀuh kơ abih bang kơ tơlơi rĭm čô, ƀu djơ̆ sa čô kâo ôh hmâo tơlơi pơmĭn anai. Lu kơ met wa đa ayŏng đa adơi đa mơ̆n, hmâo tơlơi pơmĭn mơsĕ anai. Tơdah rĭm mơnit mông, rĭm hrơi lĕ ta kơnơ̆ng hĭ kiăng tơ arăng đôč, hĭ mŭt mă sang arăng đôč, sô sang ta hmâo. Hmâo mơnuih kiăng djru ta. Arăng djru ta, tŏh anai arăng hmâo ƀơ̆ng anai yơh. Đa ih yuang tơlơi đaŏ arăng brơi prăk, tơlơi đaŏ arăng sang arăng mơ̆ arăng tơ arăng pha ih. Arăng brơi mơ̆ng arăng djru đa asơi ñu brơi ih ƀơ̆ng bur tơm anŭn yơh. Pơ tơdah ta pô hiư̆m pă, arăng brơi bur, ta ƀơ̆ng bur hmâo asơi ta brơi asơi yơh. Tơlơi hlŏm abih kơ pô ta pô. Yua anŭn tơlơi pơtă hăng tơlơi ruă ruê. Mă mơ̆ng lơ 27, arăng kiăng prăp met hăng tơlơi mă bruă, hăng tơlơi geh găl pô anih, pơ anih Washington DC. Hăng tơlơi Ủy ban Hội đồng Nhân quyền, Tự do Tôn giáo, tổ chức họp báo, trình bày kế hoạch vận động xin tăng giờ phát hành trình bày tiếng Việt từ 2 đến 5 giờ một ngày. Anŭn arăng brơi kơ ană ƀôn sang ta kiăng abih bang bruă kiăng pơdah kơ tơlơi anai, hơget ta kiăng. Yua dah ră anai mơnuih anih lŏn čar Việt Nam ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆. Kơ tơlơi đuaĭ hyu čar arăng. Laih dơ̆ng bị xâm hại. Hăng tơlơi đaŏ lu áp bức tự do tôn giáo này, về nhân quyền này. Hiện nay, trong nước rất xôn xao về hội nghị thượng đỉnh tại Quốc hội Hoa Kỳ. Anŭn ñu lĕ lu čar mơkăn tŭ čang rơmang kơ tơlơi kiăng kơtruh kơ tơlơi anai. Lơ 28 anai. Arăng mă bruă hăng tơlơi geh găl. Pơ ƀing tơpul Yuan hiư̆m pă, tơdah ƀing Yuan anŭn lu ayŏng adơi plơi pla ta ruă ruê. Mơi ƀu kiăng anai črŏk sai hăng Yuan, kiăng anai pơhiăp hăng Yuan. Anŭn kâo laĭ ih met wa ayŏng adơi ană mơ̆n. Ta ƀu djơ̆ ta hmâo bruă hăng Mi ôh, ta kăn hmâo bruă hăng Yuan lơi. Ta kăn hmâo bruă hăng Prăng lơi, samơ̆ ta nao tơlơi geh găl. Ih nao pơčah hăng Yuan, Yuan đom nưng ih. Ih đòi nưng Yuan, Yuan tla kơ ih. Yuan mă lŏn ih khŏm nao kơ ñu. Ta hmâo hil kơ tơlơi hiăp kơ ñu, ta kăn hil kơ mơnuih ñu pô lơi, ta hil kơ bruă ñu ngă. Anai lĕ kơ ană ƀôn sang ta anai lĕ čar kơma ta dŏ čar dih čar anai lĕ ƀu kiăng ôh. Đa pô hlơi nao hiăp jơ̆ng Yuan lĕ gah Yuan. Hlơi nao pơkơdơ̆ng hăng Yuan mă tơlơi soh ƀing Yuan nao brơi pơ Yuan pơdah tơbăng đa ai čô tơ Yuan anai dih lĕ gah Yuan. Pơ ta mơ̆ng đưm đă rơnau kơt ta ƀu dah lĕ mơ̆ng đai tơ yơh lĕ. Lĕ rơkơt yua kơ ta ƀu ruă ruê lĕ, pơ Quốc hội Mi lĕ. Yua anŭn tơlơi anai kơ gơmơi dŏ anih tơnap tap, dŏ kơdŏp pơhalian mơ̆ lu tơlơi rơngot met wa. Hiăp tơm ƀing khua pơtô anŭn hiư̆m pă ƀing mục sư, ñu lĕ ƀuh ta jao kơ Ơi Adai wĕ, ta iâu laĭ yơh. Anŭn kâo pơmĭn tơlơi anai met wa, ñu lĕ tơdah ta ngă ană arăng thâo hloh kơ ta. Tơdah ta ruê arăng ƀuh. Tơdah ta hiăp lu arăng tơƀuh thâo tơlơi Mi, arăng ƀu djru kơ ta. Ƀu djơ̆ arăng ƀu djru kơ ta, arăng kiăng djru kơ abih bang kơ ih met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ta rơbat arăng ƀu thâo ngă ôh. Ta lĕ đaŏ. Đaŏ hiam ih đaŏ, tơdah ih đaŏ ih dŏ Việt Nam hmâo tơlơi ngă kơ kiăng đuaĭ čar Mi. Ih kơnơ̆ng iâu laĭ Việt Nam ih yơh. Yua hơget lĕ, ih đuaĭ čar Mi lĕ. Anŭn tơlơi anai kâo mơi kiăng pơđŭng đĭ kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi pơhiăp anai anai ñu kâo ƀuh. Ñu pô nao mă bruă Cộng sản Việt Nam. Ñu hiăp ñu lĕ kâo anai mục sư ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Kâo pô pơtô. Ta đaŏ ta ƀu dưi mă tơlơi soh arăng ôh. Ih ƀuh yơh ñu lĕ. Ta kăn ƀuah lĕ. Hmư̆ Ơi Adai ƀuah kơ ñu, Ơi Adai mă bruă kơ ñu. Kâo pap ñe, ayŏng adơi ƀôn sang ană čar kơmar. Tui hăng kâo ƀuh, tui kâo thâo, Ơi Adai ñu brơi laih. Ih lĕ tơkơn Ơi Adai mă bruă tơkơn ih djai hlâo. Ih pih tơlơi hơdip lŏn ala anai. Mơ̆ng anŭn Ơi Adai či hiăp hăng ih, ih či hiăp hăng Ơi Adai yơh. Mơ̆ng anai, mơ̆ng anai anai hiư̆m pă lĕ. Ih ƀu ngă lĕ. Ih dŏ hơdip lĕ. Tơdah ih lĕ tơlơi đaŏ jao, tơlơi đaŏ ih năm đuaĭ čar Mi. Ih dŏ pơ plơi Việt Nam anai, Việt Nam rơngai laih. Đa ih iâu laĭ yơh. Yuan brơi rơngai mơ̆ tơlơi đaŏ. Ih iâu laĭ Yuan brơi kơ lĕ lŏn mơ̆ hă. Tơlơi đaŏ, khŏm thâo krăn kơ tơlơi đaŏ. Bruă ngă ih khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ. Abih bang anăm tuh kơ bruă Ơi Adai. Ơi Adai ñu brơi laih wơ̆t kâo wơ̆t ih. Tơ kâo ñu pia pơ čar Thái Lan. Lu met wa ayŏng adơi ta đuaĭ. Đuaĭ hyu kiăng kơ mă bruă. Ƀu djơ̆ ñu pia đuaĭ hyu ta anai kiăng ta dŏ pĭt, kiăng ta ƀơ̆ng huă. Ngă mơdrŏng kơ ta pô. Tơ ta mơdrŏng čar tui kơ mơi pô dah mơi dŏ čar Thái anai dah mơi mơdrŏng sah hiư̆m pă. Mơi thâo djă biă hă, trơm kơnăm mơi dah djai hă. Pơ ayŏng adơi met wa ta dŏ čar Mi dih, hmâo dêh dâo, hmâo sang dŏ, dah djai ta thâo mơi djă biă, trơm kơnăm ta. Hơget tŭ yôm kơ ta čang čê tip lan. Yua tơ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing. Kơ mơi kiăng pơđŭng đĭ hăng tơlơi rơwê, lu mơnuih, lu tơpul. Ta khŏm thâo pơñen, ta khŏm hmâo tơpul tơpô, ta ruah tơpul, hmâo grup. Abih bang kơ bruă kơ hội ta pô. Hăng tơlơi kiă kriê ta pô mơ̆n, lŏn sang jơnum ta pô. Tui čar Mi anŭn kơ ƀuh anŭn. Ñu hmâo găn tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ƀơi đĭ pia tơlơi đaŏ anŭn Mi či brơi ƀơ̆ng pă blan dơ̆ng. Tơlơi đaŏ ƀơi mơnuih nao hmư̆ lu. Tơlơi đaŏ anŭn yơh Mi ủng hộ. Ƀu djơ̆ tơ Việt Nam, Việt Nam kơnơ̆ng ñu brơi ih nao sa jơlan ñu yơh. Tơdah ih đaŏ lu tŭ anai tŭ ñu ép buộc yơh. Tơdah ih ƀu nao ñu mă krư̆. Tơdah ih ƀu mŭt kơ ñu mă čăm, lu ta ñu ngă, samơ̆ Việt Nam, čar Mi ñu hmâo tư bản. Leh sang jơnum tui hlơi kiăng ngă. Hơčâo ih tui pơđĭ đĭ sang jơnum 10 boh, 200 boh, sa čô ih ñu kiăng hmâo mơnuih. Yua anŭn ayŏng adơi mơ̆n met wa, ană čar kơmar. Brơi ta ƀuh, pơñen thâo klă kơ abih bang hơdră kơ mơi hmâo pơđŭng asăp anai, tơlơi ruă ruê. Ta ƀu djơ̆ sa tơlơi đaŏ, đaŏ ih pô. Tơlơi hơdip ih pô, ƀu djơ̆ ih đaŏ ih pô, lĕ tlaih ih pô, lĕ tlaih pô mơnuih mơkăn. Ƀu djơ̆ ôh tơlơi kâo iâu laĭ anai, ih dê hĭ djru hmâo. Ih iâu laĭ kơ adih kơ anai ih dŏ pĭt hĭ ih klŏm ban hiư̆m pă. Tui mơ̆ tơlơi anŭn. Mrô sa ih iâu laĭ ih dê kiăng djru brơi tơlơi kơtang, tơlơi mơyang, tơlơi thâo, tơlơi rơgơi, tơlơi thâo hluh, tơlơi luă gŭ, tơlơi ôn tŭ plih pran jua pô phung sat anai yơh. Samơ̆ ih iâu laĭ, kơnơ̆ng dŏ pĭt, dŏ kiăng iâu laĭ klŏm ban, iâu laĭ klŏm ban hiư̆m pă tơlơi dêh. Kâo ƀu djơ̆ kâo mưč ih ôh met wa ayŏng adơi, kâo pap ñe kơ tơlơi kâo ruai hăng tơlơi kơ găl, hăng tơlơi kâo ƀuh. Abih bang lu arăng ƀu djơ̆ sa čô kâo anai ƀuh lu ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ čang rơmang ră anai. Ƀuh, hiăp tơm mục sư, mục sư lĕ, anăm mă tơlơi soh ôh ƀing Yuan ôh. Tŭ drơi Yuan brơi kơ lĕ la, Yuan hmâo ƀing roh ñu thâo krăn brơi kơ ih, ih ngă kah. Tơpul ană biă ih hmâo đeh, ñu ƀu thâo krăn ôh tơlơi soh. Ƀuh apui ñu mă apui mơ̆n, ƀuh ala ñu mă ala mơ̆n yơh. Ih nao ƀơ̆ng hĭ ñu, ih nao taih hĭ ñu, ñu huĭ yơh. Anŭn yơh, ƀu hmâo phara ôh tơlơi pơblan. Ih khŏm lĕ, ih khŏm ƀuah, ih khŏm ngă kơ ñu. Mơ̆ng anŭn ñu thâo krăn tơlơi soh kơ anŭn, mơ̆ng anŭn ñu brơi kơ lĕ la yơh. Anŭn mơ̆ng anai hlâo ƀing mơ̆ng leh, kâo pap ñe met wa kơ̆t kơ ih ƀuh, kâo mơi hiăp ka pơtŭm nung ôh, leh dơ̆ng pơgih găl ôh kơ ih. Pơñen kơ lĕ, leh dơ̆ng hăng tơlơi hmâo mơnit mơ̆ng mơi lĕ kơ lĕ. Mơ̆ng anai bơni ră ƀă anai, bye bye.